Felly bwrdd bach o bethau sgen i fan hyn nes i brynu i'n helpu fi tra o'n i'n colli gwallt yn ystod y cyfnod o gemotherapi. Colli gwallt y pen, gwallt yr wyneb yn gallu bod yn her fawr. O'n i'n ffeindio bod yn rhywun i'r enghraifft yn llifo yn aml iawn oherwydd bod gwallt y trwyn, tu fewn y trwyn yn mynd. A mi oedd yn llygaid i yn sych ofnadwy. Un o'r pethau nes i sôn wrthyn nhw pan o'n i'n mynd drwyddi, a mi nes i gael drops llygaid ar prescription i helpu, a mi oedd hein yn uro os liciwch chi'r llygaid. Mae colli gwallt y llygaid yn cael mwy o effaith na da chi'n feddwl, a hefyd oedd yn llygaid i'n sych ofnadwy'n gyffredinol, felly nes i ddefnyddio'r drops yna drwy'r cyfnod ac yn dal i ddefnyddio nhw hyd heddiw. Gwallt y pen, mi o'n i wedi bod yn defnyddio siampws o siop, pigor Indelia oddi ar y silff. A wedyn pen o'n i'n gwybod bod yn wallt i angen i warchod, mi nes i wneud chydig bach o waith ymchwil a trio meddwl am ddefnyddio pethau chydig bach fwy naturiol. Felly nes i fynd ati i brynu gen y cwmni yma. Maen nhw'n gwmni sydd yn dda os di pobl efo eczema, maen nhw'n naturiol, mwgw, cael ei gwneud efo llaeth, ac o'n i'n ffeindio bod hein yn help mawr pan o'n i hefo scalp sych oedd yn cosi'n ofnadwy. A hwnna'n un o'r problemau ges i'n reis fuan efo'r chemotherapi ar ôl yr cyntaf i ddweud y gwir bod yn scalpin yn goslyd ac yn teimlo bod fi'n fel hyn drwy'r amser. Felly nes i ffeindio bod yr mwgw yn lleddfu hynny rywfaint. Wedyn, wrth i fi golli'r gwallt, o'n i'n awyddus i hybu'r gwallt i dyfu nôl, a mi nath yr staff yn yr ysbyty sôn am rosemary, bod rosemary yn dda iawn. Dyn nes i newid i ddefnyddio siampws yma, sef siampws Faith in Nature, sydd 99% yn naturiol. Llwch chi gael nhw mewn health food shops a ar y we hefyd. A mi nes i ddefnyddio yr hei rosemary yn benodol yn ystod y driniaeth, achos o'n i'n gobeithio bysa hynny'n rhoi rhywfaint o help i gadw'r gwallt ac edrych ar ôl y ffolliculau os liciwch chi yn y gwallt. A wedyn, ar ôl i mi orffen chemotherapi, ac o'n i wedi gweld bod yr gwallt yn parhau i ddisgyn allan am fis ar ôl gorffan, mi nath y nyrsys ym Mordalaw ddeud bod rosemary oil yn gallu bod yn dda, a felly nes i brynu natural rosemary oil, Nature Spell di hwn, ond mae'n rei eraill dwi'n siŵr allwch chi gael. Ac mi nes i brynu pipedau bach hefyd fel hyn ar y we mwyn mynd i fewn i'r botel a gallu dosbarthu, ac o'n i'n rhoi gyda'r nos, o'n i'n rhoi o drwy'r gwallt fel hyn, o'n i'n massajo fo i fewn, a wedyn o'n i'n rhoi y bamboo cap am ymhen i gysgu, dal i ddefnyddio hwnnw, fel bod y gris, yr olew ddim yn effeithio ar y dillad gwely. A fi sy'n defnyddio hwnna am beth amser, am rai misoedd ar ôl gorffen y chemotherapi i drio hybu'r scalp a'r gwallt dyfu nôl. Mi nes i hefyd brynu pethau gen y cwmni yma, Urban Retreat. Mi nath cwrs Look Good, Feel Better ar gymell y cwmni yma. Mae hein yn bethau fel siampw a conditioner i hybu'r gwallt i dyfu, a mae hi'n bosib i chi brynu, chmod, rhyw bethau fel nes i brynu'r Folivate lotion yma i drio. Dwi ddim yn siŵr os nath nhw gael unrhyw effaith mawr. Nes i ffeindio bod defnyddio rosemary oil sydd yn ddigon rhad yn ddigon ddweud y gwir. Ond dyna'r math o bethau nes i brynu mwyn trio helpu'r scalp a helpu'r gwallt yn ystod y cyfnod.